Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuj pom Tub Taug Xaiv tawm los lees hais tias Tub Taug Xaiv yog tus muab Ntxawm Faj thiab Tsheej Muas lawv cov teeb meem, lawv cov plaub ntug coj los qhia rau vauv toj siab ua tus tham nyob rau saum huab saum cua no no. Yog li ntawd vauv toj siab kuj hais tias tsis yog Tub Taug Xaiv muab los no na, tsis yog Tub Taug Xaiv muab rau vauv toj siab tham, tab sis Tub Taug Xaiv ho los lees lawm ces vauv toj siab yuav muab vauv toj siab lub nra no hle kom tag nrho rau Tub Taug Xaiv ib leeg ua tus ris no na. Es lub nra ntawd txawm yuav hnyav txawm yuav sib npaum li cas los vauv toj siab yuav tsis ev lawm, yuav muab hle hlo rau Tub Taug Xaiv lawm xwb. Es Ntxawm Faj thiab niam Tsheej los yog Tsheej Muas lawv leej twg tsis txaus siab no los kom hais tuaj mus rau Tub Taug Xaiv. Ho teb chaws tsis txaus siab, teb chaws yuav cem yuav hais los kom tuaj hais ntawm Tub Taug Xaiv xwb no na. Yog li ntawd peb sawv daws los mloog vauv toj siab thiab Tub Taug Xaiv nkawd tham txuas ntxiv tom ntej no. Hnub no pom Tub Taug Xaiv tuaj hais tias Tub Taug Xaiv yog tus muab xov xwm Ntxawm Faj poob 15 caum rau Tsheej Muas nkawd rau kuv vauv toj siab tham no. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, sob no kuv yuav muab tham rau peb sawv daws thiab kuv yuav muab qhia kiag rau peb sawv daws na. Es coj caw tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws los mloog ua ke no thiab peb mus mloog Tub Taug Xaiv ob peb nyuag lo lus hais tas tso tom qab ntawd kuv mam li ho tham os tsoom phooj ywg os na. Kuv yog tus kws muab kiag Tsheej Muas hab Ntxawm Faj ob tug cov hauj lwm kws ob tug has tag nrho es tub tsis muaj leej twg paub. Ces kuv coj Nkauj Ntxawm Faj moog has plaub ces has tag ces kuv twb muab xaa kag rau vauv toj sab has lawm xwb lawm. Cov phooj ywg, tej zaum mej yuav xav li cas los kuj muaj na. Ces kuv kuj pum vauv toj sab hab Nam Tsheej hab Ntxawm Faj npuab tuaj has, ces Ntxawm Faj yeej has tas tej teeb meem no tsis tau muaj leej twg paub li, tsuas yog muaj Tsheej hab Tsheej Quas Puj hab kuv txiv yawm, kuv txiv peb plaub tug paub xwb. Es ua caag es peb nyuam qhuav has, Tsheej puab nyuam qhuav lug kag xwb es peb teev tsaus ntuj xwb ces vauv toj sab twb muab has tawm lawm. Kuv los mas xaav luag tshaj plaws na cov phooj ywg. Es qhov no es twb txhais tau has tas Ntxawm Faj swb lawm no lauj. Tsoom phooj ywg, raws li qhov uas nej hnov kuv hais ntawm no na, nej yeej hnov lawm hais tias Nkauj Ntxawm Faj thiab Niam Tsheej nkawd ob co lus thiab kuv vauv toj siab cov lus, peb sawv daws yeej tham tas los lawm thiab. Nej yeej hnov lawm ntawm yawg uas Tub Taug Xaiv no, yawg Tub Taug Xaiv hais tias yawg yog tus muab xov xwm rau kuv vauv toj siab no hais rau ntawm qhov teeb meem 30 raum ntawd no na. Qhov 30 raum los kho Ntxawm Faj, 30 raum kho Tsheej Muas nkawd, Ntxawm Faj swb plaub qhov no. Mas kuv piav rau nej hais tias kuv tsis tau muab pov thawj tuaj tso rau saum huab saum cua no. Kuv twb tsis tau tuaj qhia es yawg Tub Taug Xaiv no txawm siv tuaj taug xaiv lees kiag tus kheej hais tias nws yog tus muab xov xwm cuav li ntawd rau vauv toj siab tham lawm no na. Nws txawm siv hais tias nws yog tus muab qhov xov xwm ntawd rau kuv vauv toj siab tham, es nws tau hais tshab txhais ntxiv hais tias Nkauj Ntxawm Faj tuaj hais li Nkauj Ntxawm Faj cov lus uas hais rau niam Tsheej Muas thiab vauv toj siab hais tias qhov ntawd nyuam qhuav tham tag xwb, vauv toj siab txawm sis paub txawm sis tham lawm no na. Es qhov ntawd nws ntaus nqi hais tias yog li ntawd ces yeej yog Nkauj Ntxawm Faj no yeej swb Tsheej Muas yeej tau them nyiaj li ntawd, es nws thiaj li muab xov xwm rau vauv toj siab tham, nws hais li ntawd na. Nyob rau ntawm nws daim video tsoom phooj ywg, yog hais tias nej mloog qhov uas kuv tso rau peb sawv daws tham no es yog tsis meej tsis tseeb rau nej heev no los nej mam mus mloog ntawm nws ntxiv os. Tiam sis kuv yuav hais li no rau nej na, hnub no na, hnub no ces kuv vauv toj siab hle tis hle tw na txo nra rau uas Tub Taug Xaiv lawm na tsoom phooj ywg na. Hnub no ces lub nra uas hais cov lus tsis meej tsis tseeb thiab hais cov lus taug xaiv no ces yog Tub Taug Xaiv tuaj lees lawm ces kuv yuav txo lub nra no rau Tub Taug Xaiv na. Kuv kuv yuav hle tis hle tw rau Tub Taug Xaiv na tsoom phooj ywg na hnub no na. Qhov kev li kev txhaum txawm hais tias muaj tseeb thiab tsis muaj li ntawd no los qhov no muab rau Tub Taug Xaiv ev na tsoom phooj ywg na. Muab rau Tub Taug Xaiv ev. Yog hais tias Tsheej Muas thiab niam Tsheej nkawd txaus siab lawm, yog hais tias Nkauj Ntxawm Faj txaus siab lawm no ces cia li na. Yog nkawd tsis txaus siab es nkawd ho muaj xaiv muaj lus muaj plaub muaj ntug tsoom nom tsoom tswv, ho tsis tso nkawd tseg es ho tsis ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus rau nkawd no ces Tub Taug Xaiv yog tus yuav los ev yuav los ris yuav los nqa na tsoom phooj ywg na. Ces kuv vauv toj siab dim plaws hnub no zoo nkaus tus noog uas txo plhuav lub nra ces ya ntab plaws puag saum ib nta ntuj ho ua yuj yees saib hauv ntiaj teb zoo nkauj li zoo nkauj lawm xwb lauj tsoom phooj ywg lauj. Npaum nkaus tus os dej ya dawb lias nto plaws saum ib nta ntuj pom ntxuaj ntxuaj tis puag saum ib nta xwb lauj. Zaum no ces kuv hais rau nej hais tias zaum no yog nej yuav cem los cem Tub Taug Xaiv na, nej yuav qhuas los qhuas Tub Taug Xaiv na, nej yuav rau txim los rau txim rau Tub Taug Xaiv os. Tsheej Muas thiab niam Tsheej neb ob tug neb yuav ua plaub ua ntug los neb ua rau Tub Taug Xaiv na. Kuv vauv toj siab kuv yeej tsis tau muab pov thawj tuaj hais qhia. Kuv tsis tau qhia, kuv twb tsis kam qhia, tab sis Tub Taug Xaiv nws yeej xav xav los ev los lees thiab nws yeej xav xav yog tus uas taug xaiv thiab no ces tej zaum nws yeej yog tus uas muab xov xwm rau tus ntawd thiab no na. Ces zaum no nrhiav tau ib tug lawm os tsoom phooj ywg os. Nws yeej los lees nws li ntawd lawm ces zaum no tej zaum Tub Taug Xaiv yeej yog ib tug nyob rau hauv uas qhov cov neeg uas muab cov xov xwm tuaj rau kuv vauv toj siab tham. Ces yog hais tias muaj tseeb es sawv daws ho nrauj nyog tseg qaug los puj sim cia li na. Ho yog hais tias sawv daws kuj nrauj nyog tsis tseg, nrauj tsis nyog tseg tsis qaug, sawv daws ho tseem yuav noj yuav hais, tau xaiv tau lus tseem yuav hais no ces hais Tub Taug Xaiv na tsoom phooj ywg na. Zaj lus no muab share los yog tias thov tsoom phooj ywg sawv daws ho muab share mus rau Ntxawm Faj thiab share mus rau Tsheej Muas nkawd ib niam txiv thiab, kom nkawd ob tug ho hnov thiab. Ua ntej ntawd kuv kuj xav hais tias kuv yuav tsis qhia cov tub taug xaiv los yog cov xaiv cov lus no. Kuv yuav zais vim hais tias kuv kuj pab ntshai ib tsam tus uas nws muab xov xwm tuaj ntawd nws ho raug plaub raug ntug raug xaiv raug lus, ces kuv tseem pab zais nws thiab, los yog kuv tseem los tiv thaiv nws thiab es kuv tseem xum ua tus pais ris lub txim los yog mus thov txim rau lawv es yuav mus nrog lawv dawm qhov teeb meem no. Kuv xub thawj kuv kuj xav li ntawd thiab, kuv kuj mus ua thiab kuv kuj hais tau khov kawg thiab kuv xav hais tias kuv yuav nrog lawv dawm qhov teeb meem no yog hais tias lam muaj teeb meem tshwm sim ntawm qhov no tuaj rau Tsheej Muas nkawd los kuv yeej muaj peev xwm yuav hu xov tooj nrog cov nom cov tswv tham, los yog kuv yeej muaj peev xwm tuaj hais lus thov txim kom lawv zam txim rau Tsheej Muas nkawd thiab Nkauj Ntxawm Faj lawv kom txhob muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus raug rau lawv no na. Ces kuv yeej xav li ntawd lawm na, ces kuv yeej tau tuaj tham tseg ua ntej lawm. Kuv thiaj li tau tuaj hais ob sob rau sawv daws thiab tshab txhais rau sawv daws tag nrho lawm na. Ces kuv kuj xav hais tias sawv daws yuav nkag siab lawm thiab, tiam sis kuj muaj ib co zoo nkaus li uas Tsheej Muas thiab niam Tsheej thiab Nkauj Ntxawm Faj lawv mas tsis pom lawv tuaj teb lawm na, lawv kuj ntsiag to lawm. Xyov yog yuav muaj teeb meem ntxiv los xyov yuav tsis muaj, xyov lawv tseem yuav hu kuv vauv toj siab no mus nrog lawv daws teeb meem los xyov tsis hu, xyov teeb meem tseem yuav zoo li cas los xyov yuav tag li ntawd lawm los xyov yog li cas, kuv los kuj tsis tau paub tseeb thiab. Vim hais tias tsis hnov ob tug lus tham li cas ntxiv lawm ces tsuas hnov li ntawd xwb, nkawd tsuas xav tau pov thawj xwb no na. Ces yog li ntawd txog hnub no kuv twb tsis tau muab pov thawj tab sis tub taug xaiv twb tuaj lees lawm ces yog li ntawd peb yuav qhov no lawm xwb na tsoom phooj ywg na.